Sige, Chow. Hila, Chow. Sige, Chow. Idol, abutan pa natin yung bigo. Unahin muna natin dun sa lupil at mamainis eh. Higit. Tas mo. Mamainis eh ha. Sige. Sa lupil mga idol. Sige, Chow. Dito ka, Chow. Dito, Chow. Balik ko. Mamainis eh. Sige, Chow. Pagsilid, Chow. Mga idol. Gahol-gahol pag ganito. Mahingal. Ano, Chow, ilaglag mo na yun, oh. Matatabo na yan. Mga idol, thank you Lord. May blessing na naman. So bali kakadating namin kagabi.